hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua buleng aku Sima Tawil. Batang berita, penumbuh palan orang tuai Pawe besai reti ngagai orang tuai ti nyadi palan alai sida begempuru lalu ngereja pengawa ti mai penguntung. Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, Pawe mega tau bendar ngendutka agi kaul pupu bansa ti endang udah bisi ngelama tu. Pawe itu menjadi satu pusat macam kita untuk berkumpul, tidak kira agama, tidak kira bangsa. Tempat untuk kita ya melakukan pro, kerja apa nama aktiviti yang produktif sifatnya, yang boleh mendatangkan kebaikan bukan saja untuk fizikal badan kita tu ya, tetapi juga untuk mental dan juga untuk emosi, bergantung pada apa jenis aktiviti yang kita adakan. Ya berjaku munyinya mai ngabas palan orang tuai Pawe Pelilih Tatau empai lama tu tadi. Chairman Pawe Pelilih Tatau Ahmad Muhammad Mokhtar ba jaku ia madah palan sida udah mayuh ngatur program lalu nerima sambut ke mana. Jadi alhamdulillah kebanyakan ahli Pawe yang menghadiri kelas-kelas ini sangat menggalakkan. Mereka berterima kasih kerana kita telah mengadakan satu pusat yang boleh memberi ilmu kepada mereka. Jadi mereka pun dapat kawan dan sebagainya di Pawe. Jadi mereka tidaklah kesunyian tinggal di rumah. Naka kediatu bisi 269 orang tuai pupu bansa ngau jalai pengarap berkena palanya ngatur program. Berita nangkan ketu Palan Rekreasi Sungai Rian tau benar diangkatnya di Palan Baru alai nemuai ba pelilih Semunjan. Menteri Dagang Temuai Seni Ngamen Asal Malaysia ke Mega Kaban Parlimen Batang Sadong, Dato Seri Nancy Sukri Mada, Upis Menteri ia udah ngungkup ke belanja RM250,000 dikena ngamanah Kepala Endur Bemarin kelimpah perengka guna bukai ba endurnya. Ia berjaku munyinya maya program Mesra Alam Sungai Rian Simunjan ngau pengawak nyuak ketaba peruji Palan Recreation ngagai Komiti Pemansang ngau Pengelikun Peniau JKKK Kampung Kepayang Simunjan kena hari Minggu empai lama. Nambah ke jaku ia, ku ia, udah ia medak palanya, ia berunding ke cara bekeni upis menteri ia nyawab beberi ke belanja ngau penemu dikena ngamanah kagi palanya. Ku ia pengawak tu dekat mata mayuh hagi temuai, bayak kari menua tu empu tau ke menua bukai datai napat palannya ila. Kelimpah harinya Dato' Sri Nancy andal pemutusnya dekat muka awak ngagai rakyat dia nambah ke penatai permisi hari pengawak dagang temuai. Berita diterus ke ngau pengawak ngelanggur ngagak skim gempuru ba kampung Ana Rais. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak 1, Dato' Dr. Jerip Susil Mada, pengawaknya dekat ngemuntang ke agi rakyat dia bisik lo tanah kederimpu nangkan ketu ila. Ia berjaku munyinya maya pengerami pemesai bergulai dengan rakyat ngau pengawak nyuak ke sertifikat ngagai tuai genturung peniau ba Ana Bia empai lama tu tadi. Nambah ke jaku ia, kampung Ana Rais ngembuan pengelebih ia empu ari adat lama ngau main asal lalu patut ditan ke. Ba pengeraminya, Dato' Dr. Jerip nyuak ke sertifikat nyiri tuai genturung peniau Ana Rais ke baru ngagai James Steven Kuria ngau sertifikat ngelanjar pangkuk gawak tuai genturung peniau Kampung Ana Sibuang ngagai Good Simat tuai genturung peniau Bia Nusaraya Iip Tuuh tuai genturung peniau Bia Kamas Dorong Kabut tuai genturung peniau Bia Asum Siang Sayot ngau tuai genturung peniau Semban Sagen Adan. Berita di Lawas. Mensia Mayu di Pelilih Lawas minta program berjual Malaysia Sebilik PJKM diatur sebulan sekali. Tu berpun hari barang ke dijual buat programnya nyawab ngurang ke tatiang belanja sida. Kaban Parlimen Lawas Dato' Henry Sum Agong di Pebasa menjadi ke PJKM di Taman Awam Lawas empai lama tu tadi. Programnya diatur dua hari berunggu diungkup ke ngagai rakyat Balawas dikena nyaup sidak berbeli barang lebih lagi barang dia tu majak berega. Ba programnya Dato' Henry megak bisik nyuak ke sertifikat ngagai semua penyerta ke ngambil bagi ba PJKM-nya. Ba berita nangkan ke tu, bisi 30 iku penyereta datai ba pengerami bejadi ke MyFit Motorsport renggat Sitak Kapit ke diatur Kelab Raban Nembiak Lumba Sitak Kapit empai lama tu tadi. Program ti bela diatur enggau Klinik Asas 4x4 Kelab Raban Nembiak enggau Lumba nya dipenyadi Kaban Kunsil Negeri Katibas Lidam Assan. Lidam bejaku nya madah, maya nya diatu majak dikerindu mensia mayuh kelimpah nyadi pelasar negutka agi kaul enggau pangan diri. Nambahka jaku iya, ku iya, gaya menua enggau jalai batang di Song engkeman alai main nya diatur. Kelimpah ari nya, iya mega ngarapka kelab nya bela ulih ngembing mensia mayuh ngemeranka ulah bejimat ba jalai alun. Ba pengawa nya, iya bisi ngungkupka agih belanja RM5,000 ngagai Kelab Lumba enggau Main Rekreasyen Gagasan Pelilih Song. Agi nampung batang berita, pengerami Taun Baru China ke bela disambut pupu raban bansa di Sarawak nyadi pelasar ngendutka agi kaul lalu nyungkak ulah beserakup ba nengeri tu. Pemberita Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS bisi ngerandau mensia mayuh ti tebal agi madahka hari besai nya ba taun tu disambut enggau rami begulai enggau diri sebilik ti jauh manah ari taun ke udah. Riza Rehol ari Kampung Pantai Puteri Santubong Kuching madah Taun Baru China Serak tu bisi besai reti ngagai iya ti disambut enggau bala kaban belayan ke datai ari Sabah. Perayaan Tahun Baru Cina pada tahun ini lebih meriah bagi keluarga saya sebab kami boleh berkumpul di kampung, kita boleh merentas daerah, kita boleh merentas negeri dan keluarga-keluarga saya daripada Sabah dan juga daripada Kuching Sarawak boleh berkumpul di kampung pada tahun ini untuk menyambut Tahun Baru Cina, bukan sahaja berbangsa Cina tetapi berbangsa Iban, berbangsa Kedasan Dusun. Dan pada tahun ini perayaan Tahun Baru Cina sungguh meriah tapi kami masih mengekalkan SOP untuk mengelak daripada COVID-19. Terima kasih. Kongsi Pacai. Happy New Year! Okey, sambutan Tahun Baru Cina pada tahun ini lebih meriah kerana kami dapat berkumpul bersama keluarga, dapat balik ke kampung dan ipar-ipar biras yang berada di Sabah boleh balik ke Sarawak. Dan saya bangsa Iban dan suami saya Cina, kami menyambut Tahun Baru Cina. Sempena Tahun Baru Cina ini, saya berbesar hati kerana sekali lagi dapat berkumpul dengan keluarga besar di Kuching, Sarawak. Dan selama 4 tahun, baru kali ini dapat bersama-sama mereka. Dan saya yang berbangsa Kadazan Dusun dan isteri saya seorang Cina Iban. Ya. Dan pada hari ini saya berpeluang untuk bersama-sama dengan keluarga besar di Kuching, Sarawak. Gong Xi Fa Cai. Ba riput ninting ari COVID-19, Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah ke-17 iti kes riput ke nyadi ba negeri tu kemari. Nitih ke penerang media komiti nya, kes baru nya ditemu nyadi ba enam pelilih menua lalu nambah ke semua penyampau kes diatu manggai 252,840 kes. Ari penyampau nya 11 kes ba kategori 1 lalu 5 kes ba kategori 2 enggau siti kes ba kategori 3. Enam pelilih menua ti ngerikod ke kes baru nya baka diayan ke tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari bulai ngaku Sima Tawil. Berita ke sila lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Selamat Tahun Baru Cina ngagai semua raban bangsa Cina ngau rakyat Malaysia ke nyambut hari besai tu. Ngarap ke tahun baru tu mai pemaik, pengelantang ngau pengaga ngagai kita semua. Kongsi Fajar. Kami dari Unit Komunikasi Awam Sarawak ingin mengucapkan Selamat Tahun Baru Cina!